gaat hebben over de hijra van profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. 13 jaar waren voorbij gegaan, maar de reedelen van de kant van de bewoners van Mekka namen niet af. Het werd met de dag erger. De moslims kregen toestemming hun stad te verlaten en een toevlucht te zoeken in Medina. Alle moslims verlieten langzamerhand hun geboortestad Mekka. De profeet bleef met enkele moslims achter. De ongelovigen hadden een plan gesmeed om de profeet op een nacht te doden. De nacht die zij hiervoor bepaald hadden, verliet de profeet zijn huis, terwijl zij het huis omsingelden. Met Abu Bakr kwam Mohammed de stad uit en zij verscholen zich in een grot op een berg. Na 3 dagen zetten zij hun reis door naar Medina, waar zij door de gelovigen met vreugde werden ontvangen. Hoewel de bewoners van Mekka geen last meer hadden van de profeet, wilden zij toch gelovigen niet met rust laten. Het herhaaldelijke strekten zijn hun hoofdtochten uit tot Medina. De moslims kregen toestemming om zich te verdedigen. Door de ongelovigen de moslims steeds vervolgden, werd het hen toegestaan om zich te verdedigen. Gedurende 8 jaar van zijn verblijf in Medina moest de profeet herhaaldelijk om uiterst ongunstige omstandigheden tegen de ongelovigen strijden. In het jaar 5 na de hijra werd Medina door 10.000 tegenstanders omsingeld. In het jaar 8 werd er een vredesverdrag gesloten met de Mekkaners, dat echter niet lang heeft geduurd. Tijdens dit verdrag kon de profeet zijn aandacht besteden aan zijn gemeenschap. Gedurende deze 2 jaren van vrede heeft de islam grote successen geboekt. In het jaar 10 na de hijra kwam Mekka zonder bloedvergieting in de handen van de moslims. Het jaar daarop verrichtte de profeet zijn laatste bedevaart en er waren honderdduizenden die naar zijn laatste woorden luisterden. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi alhamd. Walillahi alhamd. Hallo, ik ben Sonia Sherif en ik ga het stukje over het succes van het profeet. Mogen Gods vrede en zegeningen zijn doen. Op 63-jarige leeftijd nam God de profeet tot zich. De 23 jaren van de missie van de profeet, mogen Gods vrede en zegeningen zijn deel zijn, wordt met succes bekroond. Onder zijn leiding was reeds een gemeenschap gevormd, die zijn werk zou kunnen voorzitten. Het geheim van het succes van de profeet, mogen Gods vrede en zegeningen zijn deel zijn, lag niet in de uiterlijke macht. Want er waren veel sterkere machten aanwezig dan die van de moslimen. Wat aantal en uitrusting betrof, het geheim van zijn overwinning lag in het feit dat er geen tegenstelling was tussen het woord en de praktijk van de profeet. Mogen God vrede en zegeningen zijn deel zijn. De profeet werd ook in de heilige Koran tot voorbeeld gesteld aan de gelovigen. Dit is het stukje dat in de Koran staat. Voorzeker de boodschap van Allah dient als het best voor u. Dit is ook het reden dat elke woord en elke daad van de profeet, mocht God vrede en zegeningen zijn deel zijn, een leidraad werd voor de gelovigen. Het is ook een verschil tussen een boodschap van Allah en een wereldleraar. Een filosoof bijvoorbeeld geeft ideeën aan de wereld, maar geen voorbeeld. Een evendichters. Een politicus geeft ook geen voorbeeld. En niemand verwacht dat zulke lieden de mensen zouden helpen door een woord en daad te gelijken. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi alhamd. Walillahi alhamd. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ik ben Zainab Touré en ik ga het vandaag hebben over de kenmerkende eigenschappen van de profeet. De eerste kenmerkende eigenschap was vertrouwen op God. Toen de vijandschap op zijn hoogste punt was, kwam het bevel van God om de boodschap kenbaar te maken en de profeet nam direct maatregelen om dit te doen.
Nadat de profeet Mekka had verlaten en zich in de grot had verscholen, werd hij door de vijand achtervolgd. De vijand stond voor de ingang van de grot. Abu Bakr werd angstig, waarop de profeet zei: wees niet bang, Allah is met ons. De tweede kenmerkende eigenschap was het gebed. Het gebed was de tweede natuur van de profeet geworden. Het was voor hem voedsel zonder welke geest niet levend kan blijven. Het was voor hem een moment waarop hij zich geheel en al met God verenigd voelde. De derde kenmerkende eigenschap: eerbied voor de mens. Hij beschouwde alle mensen gelijk en maakte geen onderscheid. Zijn dochter vroeg hem om een bediende, maar de profeet zei: het is beter dat je zelf werkt dan dat je een ander in jouw plaats laat werken. De vierde kenmerkende eigenschap: vredelievendheid. De heilige profeet was buitengewoon vredelievend. Indien de tegenpartij vrede wilde sluiten, legde hij de wapen direct neer. Zelfs onder ongunstige voorwaarden. Het vredesverdrag van Hudaybiyah is een goed voorbeeld hiervan. De vijfde kenmerkende eigenschap: vergevingsgezindheid van de profeet. Als men in zijn machteloosheid zijn kwaaddoeners zou vergeven, kan men dit als onmacht beschouwen. Maar als iemand na allerlei vervolgingen te hebben ondergedaan, gelegenheid krijgt om de boosdoeners met gelijke munt te betalen, maar men dit niet doet, kan er geen twijfel bestaan over zijn vergevingsgezindheid. Bijna 1440 jaar geleden is het dat de profeet van God, mogen Gods vrede en zegeningen zijn deel zijn, deze wereld verliet, maar zijn bezielende geest bleef doorwerken, waardoor zijn boodschap tot het heden toe op levende wijze wordt voortgedragen. Mohammed sallallahu alaihi wasallam, de boodschapper van Allah, werd geboren op 21 april 570 volgens de christelijke jaartelling te Mekka. Zijn vader Abdullah genaamd was reeds voor de geboorte van Mohammed sallallahu alaihi wasallam overleden en zijn moeder Amina toen hij 6 jaar oud was. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi alhamdu. Kala même kosɛbɛ kɛ i da ye k'a fɔ vraiment cɛla ladiyɔrɔ tɛ mun mɛ le résumé kɛra ɲɛ ten ko ko tɛmɛna ladiyɔrɔ tɛ yɔrɔ k'a daminɛ sɔgɔma ka se ala saya la o résumé de kɛra ɲɛ ten ka yira k'an na k'a fɔ cɛla mɔgɔ su jɔ tara di ani mɔgɔ tɔw traité su kelen de a dɔw tun ka ɲi jateminɛ dini premier o kumala ala a bonyani y'a jɔ ma jɔn de k'a labɔ a rɔ a nana fa sanni de ka dini fitinin to a bɛnbakɛ de k'a labɔ a rɔ han fɔ kɛra mɔdi k'a di a bɛnbakɛ fana nana sa k'a to a fa dɔ nin bolo n'o ye Abi Talibi di o fana k'i janto a rɔ han k'a protéger han fɔ o fana nana sa ani Kadija ka furu kɛ ɲaamɛ dini premier kumara o kan a filanan nana kuma mun de tɛrɛ cɛla la a ka la message sɔrɔ di a ka cɛlasediya daminɛ ɲa jɔ ma Jibril jina ma gare Hira i kɔnɔ jateminɛ dini premier kumara o kɔ kan k'a fɔ ko cɛla sini tɛrɛ Jibril nana sɔrɔ k'a ye kalan kɛ o kumala o le kan k'o détail o d'a ma dini sabanan o kumara cɛla la message tɛrɛ mun di a nani ko ka mun de kɛ a la cɛlasediya kun jumɛn de tɛrɛ a la a tɛrɛ mɔlu wele la ko ka mun kɛ ka mun to yen donc o la kuma kɛra o le kan a naaninan o fana kumara cɛla ka la message kɛ populaire a k'a lase jama ma ɲajɔ ma bɛɛ tun ka cɛla lɔn ko lanadiyamɔ le tɛrɛ a tɛrɛ telen bɔ ale di ko ni lo min na k'i wuli k'a fɔ ma kan k'ale ɲɛ ko alu sini ya tɛ est ce que ne ko ale ɲɛ k'a fɔ ko tini nin kɔ ma ko ju le prépareli ye kɛlɛ buruku le ye ale y'a fɛ ka na bi soni ka soni kɛ a lamara jamana de ko ale tɛ se lala la ma kan k'ale ko k'ale tɛ se lala la ko kamasɔrɔ an ma wuya mɛ i la fana i bila n tɛnɛ ma wuya fɔ i si kɔnɔ minnu i b'a fɛn fɛn fɔ hali la la nka ko n ye min fɔ ale ɲɛnɛ ko n ye ala la cɛlaseden de di ala b'an lɔ ko n y'a fɔ ale ɲɛnɛ ale kana fɛn wɛrɛ bato fɔ ale ala kelen pe alaw t'ala bato ale kana jo bato ale jo bato bɛɛ to yen ala lasinji tun ala labadenya rɔdiya ala labato kɛ a ye alaw t'ala bato ale mɔlu hakɛ ma tan kan ale kana mɔlu tɔɲɔ ale kana mɔlu bolofɛn minɛ ale la o n'a ɲɔgɔn si wolo kan o message wolo fɔ makan k'a dolu k'i nɔ ko a ko i na an k'i lamanamana kan sun de kama kamasɔrɔ ala kan b'a fɔ ko ta fɔ a gba mɔɔ dɔ le la min da a nɛni fan sɔrɔ a rɔ a di ko fɔ a rɔ min ma a bala wuli min ma a d'a kɛ o de
wobara ye mo lolina wona na kuma mun ko ka makankalu ka planta me kesine ka fo cheni na toraya antena sala so ni marala adi so kono mo ni bela muruti anya fo ala le keleni tela boni nyame woro sine ka wa madina akala hijra ke nyame lolina kuma ni woleka woro na kuma ni tela la succès muna tela ka succès ke o kwa nya iba wala kuma mapena majeje ya ko ni kuma kise gbansa ne foni fana akodi iba di roche mapene philosophe ba kuma adala idée for dio kaka ka kenya me abekala idéal le dia scientifique la pratique di ala idée al pomé ma ko théorie al fana pratique mais aba foko ka pratiquer atise ka pratiquer mais mune ka chela ni philosophie boynoma kani figure bon moto bela de boynoma wole keni ayeme fala wole pratique la wole ka chela ni lola tolu Dieu karamo babalu wala ma moto susu philosophie ni politicien nous wole ka chela ni wol boynoma ale ayeme fala ou pratique la le asabana amolaba wona na kuma nye chela to juman ne tre chela la sallallahu alaihi wasallam Allah ni tera alala ko ba bele nya ma alana la ko alada madel abada adama ka sala nya alada la dibili alada la do wujibi afana tre salila sali le trajo flanandi dini ko si se ko sali tre le chela ma ikomi balo an chela tre sala le komi an ye balo tala jatemina c'est-à-dire ni madame ni ke na kere kere ba ha ngura madame ni ke mo di mai ka ko ba prima kere ba ko muni la sali tre chela matene kama soro atrabra ke wole tra dodi kaban o chela sallallahu alaihi wasallam betun kankan chela ma atrante mo la fsala modi ka fo ile de ile boni kabla bale la ile boni family bale la e boni raison ni la aba wu nyaya ma ko ba te anye tola ni ne ko an na raison mo le nindi an na dina mo le nindi an na nye mo le nindi an ka to blala ni ne ko ti la trante o kala tre mu kala tre to la tinya le ko betun kaka ti la ma sallallahu alaihi wasallam kwa de muso na soro la ti la nya fe ye mo ye ndeme nye mo nyini me ni ma de bara la luma ti la ko kule yere ye bara wole di mai la ye mo ta ka bara muna mo gura wato ile la tela si bara kelele ti la de muso le ko yodi anye tele me no obi hali memba ke gouverneur de raison kono wode te bara kala tu sina bara de le kala wo ma ti la sallallahu alaihi wasallam mo miliari blani men ko ha anye tele me no te wode muso le la kuma yirote kui yere buye waka waila bara ke yire nya kana mo lo bara la amoye la de cette mo ka fo moyen le tie wotede mais kila le yere ko jani le mo gre lo ka bara muna ile yere ka yira ka fo ko ademuso o fana ko mo fisa mo tondi kwa ni be kama ba kila tere o mo le di ka ba ko kila tere mo le di pedi ani tere menye c'est-à-dire kam be ici be ya la dirote ke dutia ni jusula jiro I haminite fo idi ko jutila ko jutimo kono kanaima ila ko bekala kenyama kila tere o moledi kwala ni kafiri tuma kekelela ni koko ka pechien na lu bena pechien ko kuma ma o ba ke ale di mo adala keleke fela aldi kele fo kele ba bele anyama na fara panya fo ko ka la suma kila le prêtre ale tre modula ni mi keleke fela la to ko ka anye kele fo ma wotila amakutu wonne fana yenete nti ala ka ke okosla ka ala mokara ka ke okosla ka ala mokara nimbela deni ye hakili le janye kayira ka anna ka foko demeni yambulo ya anya lukara na dinala ka nyayira kala sal disan am protéger anna dinala protéger la nyame adise dinala makarana yoro ne dinala kuma wula yoro adise do folaro aluka lo aka ka fodi mune ka ke nti ala kalusi jira nyala mokara ka baraka da lallo ni ala mokara ka lakene ya jira ala mokara an fana ya yira lalla demeni ya mbolo ya afiti ni dolle nanite me abule ya la dinaka ya marocain ya égyptien ya malien ya guinéen ya Sierra Leone libérien ya ivoirien ya burkinabé ya nigérien ya Syria moli ya abele ya faida kana de me ambulo ya aka ka sunya mo pure plan lolate mais toujours en terre aussi ni moli ya kana ye kalate faida